La senteur des bois montant de toutes parts. Chasseresse a gonflé ta narine élargie. Et, dans ta virginale et virile énergie, rejetant tes cheveux en arrière, tu pars. Et du rugissement des rocs léopards, jusqu'à la nuit tu ferais retentir Ortigie. Et bondit à travers la haletante orgie. Des grands chiens éventrés sur l'herbe rouge épars. Bien plus, s'il te plaît, déesse, que la ronce te morde et que la dent ou la griffe s'enfonce dans tes bras glorieux que le fer a vengé. Car ton cœur veut goûter cette douceur cruelle de mêler en tes jeux une porpre immortelle au sang horrible et noir des monstres égorgés. La chasse, le quadrille, caloude, ses étalons blancs, monte aux fêtes du ciel. Les chaudes haleines ont fondu l'or bariolé des plaines. La terre sent la flamme immense ardre à ses flancs. La forêt masse en vain ses feuillages plus lents. Le soleil, à travers les cimes incertaines, et l'ombre et le timbre argentin des fontaines, se glisse. Dards et lui en jeux étincelants. C'est l'heure flamboyante où, par la ronce et l'herbe, bondissant au milieu des molosses, superbes, dans les clameurs de mort, le sang et les abois, faisant voler les traits de la corde tendue, les cheveux dénoués, haletante, éperdue, invincible, Artémis épouvante les bois. Fait. Quadrille céleste à l'horizon descend, et voyons fuir sous lui l'occidental arène. Le dieu retient en vain de la quadruple reine, ses étalons cabrés dans l'or incandescent. Le char plonge, la mer, de son soupir puissant, emplit le ciel sonore où la porpre se traîne, tandis qu'à l'est d'où vient la grande nuit sereine, silencieusement s'argente le croissant. Voici l'heure où la nef, au bord des sources fraîches, jette l'arc détendu près du carquois sans flèche. Tout se tait. Seul, un cerf brame au loin vers les eaux. La lune tient lui sur la nocturne danse, et pend, ralentissant, pressant la cadence, avec de voir son haleine animer les roseaux. À travers les halliers, par les chemins secrets qui se perdent au fond des vertes avenues. Le chèvre-pied, divin chasseur de nymphes nues, se glisse, l'œil ardent, sous les hautes forêts. Il est doux d'écouter les soupirs, les bruits frais, qui montent à midi des sources inconnues. Quand le soleil, vainqueur insolent des nues, dans la mouvante nuit d'art de l'or de ses traits, les nymphes s'égarent et s'arrêtent, elle écoute les larmes du matin qui pleuvent goutte à goutte sur la mousse. L'ivresse emplit son jeune cœur, mais d'un seul bond, le dieu du noir taillit ses lances, la saisit, devrait plaire de son rire moqueur, disparaît, les bois retombent au silence.
bain des nymphes. C'est un vallon sauvage abrité de luxe. Au-dessus de la source, un noir laurier se penche. Et la nymphe, rien, suspendue à la branche, frôle d'un pied craintif l'eau froide du bassin. Ses compagnes, d'un bond, à l'appel du vexin, dans l'onde jaillissante où s'ébat leur chair blanche, plonge, et de l'écume émerge une hanche, de clairs cheveux, un torse sous la rose d'un sein. Une gaieté divine emplit le grand bois sombre. Mes deux yeux, brusquement, ont illuminé l'ombre. De satire, son rire épouvante leur jeu. Elle s'élance, tel lorsqu'un corbeau sinistre croasse sur le fleuve éperdument un jeu, s'effarouche le vol des cygnes, des caïstres. Le vase, l'ivoire est ciselé d'une main fine et telle que l'on voit les forêts de colchides et jasons. Et mes deux grands yeux magiques, la toison repose, étincelante, au sommet d'une stèle. Auprès d'eux est couché le Nil, source immortelle, des fleuves, et plus loin, ivre du doux poison, les bacchantes, d'un pampre à l'ample frondaison. En guirlande le joug du taureau qu'on dételle. Au-dessous, c'est un choc hurlant de cavaliers. Puis les héros rentrent en mort sur leurs boucliers, et les vieillards plaintifs et les larmes des mères. Enfin, en forme d'anse arrondissant leurs flancs, et posant aux deux bords leurs seins fermes et blancs, dans le vase s'enfonce à breuve des chimères. Ariane, au choc clair et vibrant des cymbales d'airain, nue, allongée au dos d'un grand tigre, la reine regarde, avec l'orgie immense qu'elle entraîne, et à cause s'avancer sur le sable marin. Et le monstre royal, ployant son large rein, sous le poids doré foule la blonde arène, et, frôlée par la main du pan en reine, en rugissant d'amour mord les fleurs de son frein. Laissant sa chevelure à son flanc qui se cambre, parmi les noirs raisins, rouler ses grappes d'ombre, l'épouse n'entend pas le sourd rugissement, et sa bouche éperdue, ivre enfin d'ambroisie, oubliant ses longs cris vers l'infidèle amant, rit au baiser prochain du dompteur de la vie. Bacchanal, une brusque clameur épouvante le Gange. Les tigres ont rompu leurs joues miaulant. Ils bondissent, et sous leurs bonds, leurs élans, les bacchantes enfuient écrasent la vendange. Et le pampre que l'ongle ou la morsure est franche, rougi d'un noir raisin les gorges et les flancs. Auprès des reins rayés luisent les ventres blancs. Des léopards roulés dans la pourpre et la fange. Sur les corps convulsifs, les faux éblouis, avec des grondements que prolonge un long râle, flaire un sang plus rouge à travers l'or du hall. Mais l'adieu, son ivrance et jeux inouïs, par le tir, c'est les cris les exaspèrent et mêlent, au mâle rugissant, la hurlante femelle.
réveil d'un dieu. La chevelure éparse et la gorge meurtrie, irritant pour les pleurs l'ivresse de leur sens. Les femmes de Biblos, ont le gros accent, mènent la funéraire et lente théorie. Car sous le lit jonché d'anémones fleuries, où la mort avec l'eau ses longs yeux languissants repose, parfumé d'aromates et dansant, le jeune homme adoré des vierges de Fiori. Jusqu'à l'aurore, ainsi le cœur s'est lamenté, mais voici qu'il se veille à l'appel d'Astarté, les peaux mystérieux que le cyname arrose. Il est ressuscité, l'antique adolescent, et le ciel tout en fleurs semble une immense rose. Qu'un Adonis céleste atteinte de son sang. La magicienne, en tout lieu, même au pied des autels que j'embrasse. Je la vois qui m'appelle et m'ouvre ses bras blancs. Ô père vénérable, ô mère dont les flancs m'ont porté. Suis-je né d'une exécrable race? Le molpide vengeur n'a point dans sa maudresse secoué vers le seuil les longs manteaux sanglants. Et, malgré moi, je fuis, le cœur là, les pieds lents. J'entends les chiens sacrés qui hurlent sur ma trace. Partout je sens, j'aspire à moi-même, ô Dieu, les noirs enchantements et les sinistres charmes dont m'enveloppe encore la colère des dieux. Car les grands dieux ont fait d'irrésistibles armes, de ces bouches enivrantes et de ces ombres yeux, pour armer contre moi ces baisers, ces larmes. Sphinx, au flanc du citeron, sous la ronce enfouie, le roc s'ouvre, repère en resplendit au centre, par l'éclat des yeux d'or, de la gorge et du ventre, la vierge aux ailes d'aigle et dont nul n'a joui. Et l'homme s'arrêta sur le seuil, ébloui. Quelle est l'ombre qui rend plus sombre encore mon antre? L'amour? Es-tu le Dieu? Je suis le héros. Entre. Mais tu cherches la mort. L'oses-tu braver? Oui. Bel air au fond dont t'as la chimère farouche. N'approche pas. Mon lèvre fait frémir ta bouche. Viens donc. Entre mes bras, tes os vont se briser. Mes ongles dans ta chair. Qu'importe le supplice. Si j'ai conquis la gloire et ravi le baiser. Tu triomphes en vain, car tu meurs. Oh délice. Les pins du bois natal que charmait ton haleine n'ont pas brûlé ta chair, ô malheureux. Tes os, ton guichou et ton sang s'écoulent avec les eaux que les mondes frigés penchent vers la plaine. Le jaloux citarède, orgueil du ciel et l'aine, de son plectre de fer à briser tes roseaux, qui, domptant les lions, enseignaient les oiseaux. Il ne restait plus rien du chanteur de Célène. Rien qu'un lambeau sanglant qui flotte au tronc de l'if, auquel on a lié pour l'écorcher tout vif. Oh Dieu cruel, oh cri, voilà
lamentable et tendre. Non, vous n'entendrez plus, sous un doigt trop savant, la flûte supérieure rive du méandre, car la peau du satyre est le jouet du vent.